Nk'uko tubisanga mw'itegeko ry'umukuru w'igihugu nimero 100-032 ryo kuwa 27 Ntwarante umwaka w'2025 rishira ku mugaragaro ibiharuro mfatakibanza vyavuye muri rusansuma nkuru y'abenegihugu, uburaro, uburimyi n'ubworozi y'umwaka w'2024. Uburundi bukaba bugizwe n'abantu bagera ku miliyoni 12,332,788, harimwo abagabo bagera ku miliyoni 5,901,069 n'abakenyezi bagera ku miliyoni 6,431,719. Hisunzwe intara zigize igihugu c'Uburundi, ibiharuro vy'imiryango itunzwe n'uburimyi vyifashe uku gukurikira mu gihugu cose. Imiryango itunzwe n'uburimyi igera ku bice 85.7, nayo imiryango idatunzwe n'uburimyi ikagera ku bice 14.3. Muri Buhumuza imiryango y'abirimizi igera ku bice 94.3 ku bice 5.7 y'imiryango idatunzwe n'uburimyi, nayo muri Bujumbura ibice 63.3 ni vy'imiryango itunzwe n'uburimyi, ibice 36.7 navyo ni vy'imiryango idatunzwe n'uburimyi. Muri Burunga ibice 92.4 ni vy'imiryango itunzwe n'uburimyi, ibice 7.6 navyo bikaba bidatunzwe n'uburimyi. Butanyerera igizwe n'ibice 93.9 vy'imiryango itunzwe n'uburimyi ku bice 6.1 vy'imiryango idatunzwe n'uburimyi, nayo intara ya Gitega ikaba igizwe n'ibice 95.1 vy'imiryango itunzwe n'uburimyi ku miryango igera ku bice 4.9 idatunzwe n'uburimyi. Tubibutse ko rusansuma nkuru y'abenegihugu, uburaro, uburimyi n'ubworozi yabaye ku magenekerezo ya 24 Myandagaro irangira ku igenekerezo rya 14 Nyakanga umwaka w'2024.